Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy 25 dzień lipca 2023 roku. Imieniny obchodzą Rudolfa i Rudolfina. Blok BTC numer 800-181 i dzisiaj o tym, że było 800 będziemy rozmawiać. Cena KNG 1,76 USDT, cena cash 386,9 KNG, a to oznacza, że jeden cash jest w przeliczeniu na złotówki warty ponad 2700 zł, a to znowuż oznacza, że Kanga wyceniana jest na prawie 69 milionów złotych. To jest kwadrans z Kangą, wydanie 159. Proszę dajcie znać, jak nas widać, jak nas słychać i napiszcie, skąd nas oglądacie. Czołem Łukasz. Cześć Sławku. Łukasz, jak nazywamy najmniej brudny język? Nie wiem. No, jak chciałeś powiedzieć? Czysty. Oj, czysty. Powiedzmy, że jest remis. Tak to możemy podsumować. Powiedz, takiego dzieje się w świecie Bitcoina i Ethereum. Powiedziałbym, że z jednej strony mamy bardzo duże zamieszanie, znowu coś tam, każdy coś swojego widzi, mamy rekordowo niskie ilości bitcoina, na przykład na giełdach, bardzo duży odpływ, cały czas postępujący z tych głównych giełd. Mamy coś, co też bardzo zdziwiło, jakieś spadki związane z hash rate'em sieci, ale generalnie można powiedzieć, że optymizm jest duży, chociaż z drugiej strony chyba nam trochę teraz dały się we znaki wakacje. Nic szczególnego się nie dzieje, mamy ciszę, spokój. Jeżeli są jakieś nerwowe ruchy, to one są raczej takie drobne. No a do tego jeszcze może powiem tak, mamy rekordową ilość wymintowanych USDT, a USDT w większości używany jest do grania na dźwigni i teraz wystarczy sobie złączyć tutaj dwa fakty. Jeden fakt, olbrzymia ilość USDT, najwyższa w historii. A pamiętasz, na którym łańcuchu w tej chwili jest? Najwięcej jest na Tronie cały czas, chociaż pozostałe łańcuchy, no kiedyś Tron bardzo dominował, w tej chwili Tron już nie jest dominantem takim bezwzględnym. Nie jest hegemonem. Nie jest hegemonem, tak. Pozostałe blockchainy bardzo mocno również są wykorzystywane. No i powiedziałbym tak, duża ilość USDT, czyli nacisk na granie na dźwigni versus mała płynność bitcoina na giełdach, no będą na pewno jakieś nerwowe ruchy. To możemy być pewni, zarówno w górę, jak i w dół. Tutaj nie do końca wiadomo. Wiemy też, że zbliża się zapadalność kilku ważnych takich, nazwijmy to, zakładów, gdzie kończy się opcja na bitcoinie, czyli ktoś kiedyś ustalił, ile będzie kosztował bitcoin teraz na koniec lipca i jeżeli będzie powyżej, no to zarobi, jak będzie poniżej, to straci. Będzie bardzo ciekawe oglądać tą presję w jedną i w drugą stronę, bo na pewno kilka osób gra na to, kilka osób gra na tamto i efekt tego jest taki, że przy tak niskiej płynności bardzo łatwo jest zachwiać rynkiem, oczywiście dysponując odpowiednią ilością, no nie tyle gotówki, co USDT właśnie. No i cóż, nasi analitycy, mistrzowie od analizy technicznej, całek, równań Elliotta i różnego rodzaju analiz technicznych, od pisaków również, oni przewidują jedną rzecz, że będzie zmiana, czyli że będziemy widzieli zarówno wzrosty, jak i spadki, chociaż tutaj poziom 29 000, który nie został przekroczony, mieliśmy taki spadek z 30, mieliśmy 30-31 i nagle spadło do 29. W tej chwili trochę już się podnosimy, 29 200 mniej więcej kosztuje Bitcoin. No spadek poniżej 29 000 byłby dosyć taki niebezpieczny, sugerowałby faktycznie dalsze spadki, tam jest dosyć duże zagęszczenie dźwigni na tych poziomach, więc to może wywołać efekt kuli śnieżnej i niektórzy wieszczą spadek nawet do 27. Chociaż wyczytałem kilka takich poważnych analiz mówiących o tym, że poziom 19 000 jest jeszcze możliwy. Także tutaj nastroje raczej są wyczekujące korekty.
Ja tylko tak powiem, że jeżeli większość wyczekuje korekty, to znaczy, że tej korekty raczej nie będzie, przynajmniej nie teraz, tak należy na to patrzeć. Czyli 29 tysięcy, jeżeli spadnie poniżej, no to mamy sygnał do dalszych spadków. Przekroczenie 29,5 da nam w tej krótkiej perspektywie sygnał do tego, że jednak wracamy do wzrostów i przekroczenie 30 również pokaże nam, że 31 znowu jest w zasięgu. Mieliśmy po prostu do czynienia z jakąś krótką, chwilową korektą. To jest ciekawe, co powiedziałeś, że na giełdach w tej chwili mamy odpływ podaży bitcoinowej. Oj, nie rejestrujemy tego na Kandze. Giełdy takie jak Kanga, które no nie ma co tu ukrywać, nie są największymi na świecie giełdami, choć prawie największymi. Ale jest to giełda o największym sercu. Tak, na pewno. No. Ale to, co widzimy, to bardzo duży odpływ z Binance'a i z Coinbase'a. Tutaj zdecydowane spadki są. Mamy na pewno zyskują na tym giełdy średnie, takie jak nasza, gdzie my notujemy cały czas pewne wzrosty czy wpływy do skarbca. Mamy bardzo dużo zapytań o transakcje związane z zakupami. Tutaj widzimy zdecydowaną przewagę popytu nad podażą. Także bo mówisz o tej usłudze, która jest na Kandze, ona jest tak występuje w sposób niejawny, to znaczy informujemy o niej tylko wtedy, kiedy jest potrzeba. Chodzi o obsługę tak zwanych wielorybów, tak? Kiedy ktoś przychodzi i chce tam za parę milionów złotych, a może i więcej, po prostu dokonać transakcji i po prostu zleca to. Tak, faktem jest, mamy specjalny dział Customer Supportu, VIP-owski, dla tych, którzy potrzebują wsparcia przy dużych transakcjach. Podkreślam, że te transakcje i tak zawsze przechodzą przez rynek. Nie ma tutaj jakichś tajemniczych transakcji, po prostu nasz Customer Support również ma dział VIP-owski. No, okej. Więc jeżeli ktoś myśli o tym, żeby przeprowadzić tego typu transakcje, prosimy o kontakt z supportem. Tak. Będzie na pewno, czy uzyska odpowiednią pomoc. A co takiego się dzieje w Ethereum? No w Ethereum mamy podobną sytuację. Tam dzieją się, z jednej strony mamy takie utknięcie ceny, spadek, mieliśmy również duży spadek, w tej chwili Ethereum to jest 1851, ale zdecydowanie wszyscy mówią o tym, że cena jest między 1650 a 2000 i faktycznie wybicie się z tego kanału w którąkolwiek z kierunków da nam sygnał do albo wzrostów, jeśli do góry, albo do spadków. Jeśli będziemy mieli spadki, chociaż widać, że wzrosło znacząco zainteresowanie właśnie Ethereum, inwestorzy bardzo patrzą na Ethereum, bardzo patrzą na XRP oczywiście, bardzo patrzą na inne takie duże coiny. Bitcoin jakby troszeczkę, ono jest cały czas największe to zainteresowanie, żebyśmy pamiętali, ale trochę zmalało, nie? To nie rośnie. No, tutaj fajnie napisał Mr. Dacholt, że Bitek spadnie, bo Fed go głodzi. A propos do druku dolarów i tego typu rzeczy. Nie? No. Płynność na rynku dolarowym, im większa, tym większa cena Bitcoina. To jest mamy tutaj wiele możliwych scenariuszy. Pamiętajmy, że cały czas kryzys na rynku finansowym trwa. To nie jest tak, że on się skończył. Mamy Fed, który walczy z jednej strony z inflacją, a z drugiej strony z brakiem płynności na rynku, bardzo dużym brakiem płynności. Tam szykuje się duży kryzys. Jeżeli faktycznie będzie dalej jakoś mocno podnoszone te stopy procentowe, no ja już się gubię, czy oni już mieli, czy jeszcze nie, bo ja słuchałem dzisiaj kilku analityków i teraz nie wiem, czy oni mówili o tym, że za chwilkę będzie, chyba jutro jest, w środę jest posiedzenie i będziemy mieli informacje, czy zostały podniesione, czy pozostawione bez zmian, bo tu raczej o obniżce nikt nic nie mówi. No ale podniesienie stóp procentowych będzie miało na pewno istotny wpływ również na rynek krypto. No tak, dobra. Łukasz, wczoraj mieliśmy 800-tysięczny blok. No tak. Tam były różne tweety, ludzie o tym piszą, no zawsze jest, jak to kiedyś było jakieś takie powiedzenie, że zawsze się znajdzie okazja do tego, żeby coś oblać, no to też jest jakaś okazja. Natomiast
zastanawiałem się nad tym przez chwilę i pomyślałem sobie, że to jednak jest okazja do tego, żeby świętować z jednego powodu. No bo sieć Bitcoina jest chyba najbardziej bezawaryjną siecią technologiczną w porównaniu do działalności banków czy innych instytucji. I to, że już minęło 800 000 bloków przez te kilkanaście lat. 8 milionów minut. Tak. No tak, 7, bo jeden blok 10 minut, że to jednak jest powód do świętowania. W przyszłym roku no, będziemy świadkami halvingu. Czy jesteś w stanie szybko policzyć, kiedy będzie milionowy blok? Za 4 lata niecałe. Niecałe 4 lata. Bo co 210, tak. 210 000 bloków to jest około 4 lat, więc 200 000 bloków to jest... No to będziemy jakoś tam świętować to, ale faktycznie jest to, powtórzę to jeszcze raz, sukces największego pomnika ludzkiego geniuszu, jakim jest właśnie blockchain. No to jeszcze chwilę a propos takich symbolicznych momentów, rozmawialiśmy o tym podczas ostatniego No Comment, ale w przyszłym tygodniu będziemy świadkami halvingu na sieci Litecoin. I teraz pogadajmy chwilę o Litecoinie, później pogadamy o innej kryptowalucie, która pojawiła się na Kandze, a później będę chciał z tą pogadać o co, jakbyś wykorzystał na przykład pożyczkę, którą ma Skangalon, ale to za chwilę. Litecoin miał całkiem niedawno jakiś tam podskok, ale już ponownie spadł. Wygląda na to, że ten halving, no właśnie, czy masz jakąś intuicję? No, generalnie nastawienie jest dosyć bycze na Litecoina, niemniej jednak pojawiają się pewne analizy, które sugerują, że w dalszym ciągu możemy znotować dosyć duży potencjał spadku na Litecoinie. Tam mówi się nawet o 30% spadkach. Tam odnoszą się ci analitycy do historii, do tego, co było, patrzą na wykresy historyczne, szczególnie pod kątem futuresów, założonych kontraktów na Litecoinie. No i tam istnieje pewne niezerowe prawdopodobieństwo dosyć dużego spadku. No ono jest na tyle istotne, że pojawiają się nawet analitycy, którzy mówią o tym, że warto uważać, warto w tej chwili przemyśleć wyjście z Litecoina na krótki czas, bo potencjał wzrostu w krótkim okresie czasu nie jest duży, a ryzyko spadków zaczyna się robić Patrzę na wykres i widzę, że od początku lipca, na przełomie czerwca i lipca mieliśmy taki całkiem fajny skok do góry, to znaczy to wygląda na to, że ludzie już grali właśnie pod ten halving, no bo przecież w Litecoinie oprócz tego halvingu, taka jest moja wiedza, chyba że wy, drodzy słuchacze, coś wiecie, nic się nie wydarzyło i patrzę teraz na to, że spada. No to tyle, jeżeli chodzi o Litecoina, bo po prostu zastanawiałem się, czy zagrać przed tym halvingiem i czy zaryzykować, ale wygląda na to, że ludzie to zdyskontowali wcześniej i tutaj jest spadek. Zaznaczam, że wszystko, co mówimy, nie jest prawdą inwestycyjną. Tak, oczywiście. To jest bardzo, bardzo ważne. Ale właśnie wczoraj dodaliśmy nowy token i myślę, że może to jest dobry moment, żebyśmy zaprosili Jacka i żeby nam opowiedział trochę o tym tokenie, który jest kontrowersyjny. Tak. Właśnie chciałem to powiedzieć. To jest kontrowersyjny token. Halo Warszawa. Halo Gdańsk, dzień dobry, pozdrawiam. Czołem Jacku. Powiedz, co takiego wczoraj wydarzyło się na Kandze? No przede wszystkim wczoraj, nie tylko na Kandze, na całym rynku dominował jeden temat i to była, no dawno nie było takiego gorącego tematu, w sumie ciekawie, bo to wakacje, więc zawsze jakiś potwór z Loch Ness musi wyleść na brzeg. No więc mieliśmy WorldCoin, taki projekt, który tak naprawdę, ponieważ zamieszanie z różnymi innymi tematami było, trochę przemknął pod radarami. Natomiast wczoraj został nagle wylistowany na większości dużych giełd, łącznie z Kangą. Jest to projekt założony przez niejakiego Sama Altmana. To jest ten człowiek, który stoi również za OpenAI, czyli za tą firmą, która jest takim pionierem, nazwijmy to, czy wiodącym podmiotem rozwoju sztucznej inteligencji, ChatGPT i te sprawy. Więc jest to bardzo interesujący projekt, kontrowersyjny, dlatego że on trochę mi tak zalatuje wielkim bratem, dlatego że cały widz polega na tym, że oni chcą dać ogromną liczbę tak zwanych grantów, czyli rozdają tokeny, 25 tokenów. W tej chwili jest to wartość, nie zaglądałem na cenę, ale przypuszczam, że około $2, więc to jest około $50, które chcą dać każdemu,
kto zgodzi się zeskanować siatkówkę swojego oka. Czyli generalnie są mają takie urządzenia, które będą montowane na całym świecie. W tej chwili trwa rekrutacja tak zwanych operatorów, którzy będą dokonywali walidacji użytkowników tego ekosystemu i każdy, kto sobie zeskanuje w tym urządzeniu, to taka kula srebrna, trzeba przyłożyć oko, to jest krótki skan, wtedy jest wydawany cyfrowy ID, taki dowód tożsamości cyfrowej, który jest prywatny, czyli jest całkowicie niedostępny, nikt nie zna szczegółów, natomiast system wie, że ty zostałeś zweryfikowany, że to jesteś ty. No i wtedy twój grant, który można sobie na aplikacji odebrać nawet teraz, staje się kaszowalny, czyli dostępny do wykorzystania. No i wszystko było pięknie, ładnie, bo to kolejny projekt, który trochę demokratyzuje rynek, czyli każdy może dostać za darmo te tokeny, ale jest tu haczyk, dlatego że musisz sprzedać swoją tożsamość. Toczyła się duża debata, jeszcze jedno słowo na ten temat. Czy my tego czasami nie robimy, robiąc KYC? Cały czas skanujemy swoje dokumenty, robimy selfiaki na prawo i na lewo i jakby przyzwyczailiśmy się, że żeby gdzieś zahandlować, coś kupić, coś sprzedać, musimy to zrobić, a tu nagle się zrobiło wielkie oburzenie, bo jest jakaś firma, która to legalizuje, czy jakby upowszechnia i każdy będzie miał to zrobić. Jest to trochę taki krok w kierunku globalnej, cyfrowej tożsamości, która pozbawi ludzi już w ogóle elementarnej prywatności, ale z drugiej strony dużo się o tym mówi i to jest projekt, który zebrał absurdalnie wielkie pieniądze jak na ten rynek, jak jest teraz, bo tam te zbiórki z instytucji, ponieważ oni pozyskali fundusze z instytucji, sięgają setek milionów dolarów i ten projekt w tej chwili po wylistowaniu ma miliardową kapitalizację rynkową, więc to jest naprawdę bardzo duża sprawa. U nas są spore obroty dla tych, którzy są tym zainteresowani. Do czego mam notowany ten token? Do USDT. Okej. A powiedz jeszcze jedną rzecz, no bo w kontekście tego projektu pojawiają się takie hasła jak gwarantowane wynagrodzenie. Masz jakąś wiedzę tutaj, Jacku, bo to już niektórzy mówią o 1984, chociaż tam gwarantowanego wynagrodzenia nie było. Gdzieś tam, jak skanowałem prasę, no to pojawiło się takie zdanie, że no przecież wszyscy mamy świadomość, że sztuczna inteligencja, dzisiaj synonimem sztucznej inteligencji jest OpenAI, czy tam ChatGPT, zabierze bardzo dużo pracy innym ludziom, którzy już nie będą zdolni do wykonywania innych zawodów, ale ponieważ sztuczna inteligencja będzie działać, no to nagle w obiegu pojawi się więcej kasy, no więc będzie można to za pomocą tego tokena im wypłacać. To jest to, co na razie gdzieś tam przyjrzałem. Uważam, że samo myślenie już o tym jest niebezpieczne, ale czy możesz mnie sprostować albo uzupełnić, Jacku? Albo po prostu powiedzieć, że akurat tym aspektem się interesowałeś. To znaczy, według mnie, z tego co ja przeglądałem, dostępne źródła informacji, nie jest to tak sprecyzowane bardzo w sposób oczywisty. Znalazłem informację, że dla uczestników ekosystemu, czyli dla zweryfikowanych użytkowników będą airdropy, będą jakieś korzyści dodatkowe, dlatego że za tym wszystkim oczywiście będzie stał AI, który będzie, no właśnie nie wiadomo co będzie robić. Także powiem szczerze, wygląda to na taki krok w kierunku jednego światowego, globalnego systemu i to mnie się osobiście niespecjalnie podoba, tego typu zakusy, ale z drugiej strony, słuchajcie, mamy po drugiej stronie Bitcoina, który jest również światowym rozwiązaniem, ale no może nie całkowicie zdemokratyzowanym, bo dzisiaj o decentralizacji krypto to można by dyskutować godzinami, czy istnieje w ogóle takie zjawisko jak całkowita decentralizacja, no ale mamy z jednej strony coś, co jest trudne do skontrolowania i jest na drugim biegunie WorldCoin, który usiłuje to w jakiś sposób całkowicie skontrolować. Jakby wojna światów się zaczyna na naszym podwórku. No tutaj jeszcze trzeba dodać, że paru innych graczy też sobie ostrzy zęby na tego typu funkcjonalność, jak właśnie globalne ID, ale one bardziej skupiają się na tym podejściu zero knowledge, nie? Czyli możliwość identyfikowania, ale tylko w takim stopniu, w jakim to jest wymagane, bez podawania szczegółów i bez takiego rzeczywistej kontroli. Na przykład Algorand bardzo mocno stawia na prywatność i wydaje mi się, że o ile WorldCoin nie jest tak nastawiony na tą prywatność, o tyle Algorand
może faktycznie wnieść tu jakiś powiew świeżości, ale podejścia są oczywiście zupełnie inne. No, tak czy inaczej, faktycznie token pojawił się na różnych giełdach, niektórzy na nim zarobili, będziemy śledzić jego kurs. No aktualnie 1,99 w dolarze, tak. Okej. Jacku, coś jeszcze? To w zasadzie tyle. Tym żyje świat dzisiaj. Dobra. Jacku, bardzo dziękujemy. W takim razie pozdrawiamy Warszawę. Trzymaj się. Wszystkiego dobrego. A Łukasz ma do Ciebie pytanie. Jak tam Twój eksperyment, jeżeli chodzi o Kanga Loan? No, Kanga Loan, przypomnę, co zrobiłem. Otóż pożyczyłem 50 000 złotych, dając zastaw bitcoina, 48 000 złotych wypłaciłem, 2000 zostawiając na spłatę odsetek i te 48 000 dokonałem zakupu 5 różnych kryptowalut w równej kwocie, każdą kupując za kwotę 9600 zł, nie patrząc oczywiście na cenę. No i teraz mogę, spróbuję. Kiedy kupowałeś? Pamiętasz, to było kilka tygodni już temu? Mówię, kiedy rozpoczęło się, to było 21 czerwca, czyli można powiedzieć minął miesiąc i jestem ciekaw, czy ja mogę tutaj prezentować. Powinienem móc, prawda? No nie, niestety. Nie uda mi się tak łatwo tutaj zaprezentować, ale mogę powiedzieć, że mój portfel w tej chwili, bo kupiłem następujące waluty: Matic, Litecoin, Ethereum, Bitcoin i BNB. I szalenie można widzieć olbrzymią różnicę. Na Matiku zarobek jest bardzo dobry, bo w tej chwili wartość mojego portfela to jest ponad 10,5 tysiąca złotych, czyli 1000 zł prawie do przodu. Litecoin również dało sporo zarobić, bo jest warty 10 100 zł. Ethereum jest w okolicach tego, co kupiłem, czyli 9760, to jest na ten moment. Bitcoin 9694. Jedynym przegranym tego całego eksperymentu jest BNB i jego wartość to jest 8900 zł. Łączna wartość mojego portfela to jest 49 038 zł, czyli brakuje mi jeszcze 1000 do tego, żeby powiedzieć, ok, jestem na zero, ale pamiętajcie, że te 2000 zł, które zostawiłem sobie na spłatę odsetek, one cały czas są tam, nie zostało wydane, ta kwota jeszcze jest do zwrotu, więc można by powiedzieć, że jestem trochę do przodu. No Matic bardzo fajnie, bardzo się cieszę z dużego bonusu, Litecoin również. Zamierzam sprzedać czy zlikwidować te kryptowaluty albo w sierpniu, albo we wrześniu. Może napiszcie, kiedy uważacie, że powinienem to zrobić. Przyjmijmy, że to będzie pewien dzień, który musimy wyznaczyć minimum 2 tygodnie przed likwidacją, czyli jeżeli dzisiaj podejmiemy decyzję, to za 2 tygodnie będę likwidował, tak żeby eksperyment naprawdę pokazywał, czy można zarobić na tych kryptowalutach, czy nie. No, z tym elementem takiej delikatnej dźwigni, tak? Tak. No bo przecież zostawiłeś krypto i dostałeś omegi w zamian za to. Ja po prostu się zastanawiałem nad tym, czy można było zaeksperymentować. Myślę o tym WorldCoinie, chociaż to jest typowa spekulacja, natomiast dużo tutaj będzie się wokół niego działo. Czy jeżeli ktoś myśli o to jakiejś spekulacji, czy nie mógłby właśnie rozważyć takiego modelu, że gdzieś tam korzysta z Kanga Loan i zakupuje trochę tych tokenów i śledzi, ale no to oczywiście... Na pewno możemy powiedzieć, że Kanga Loan jest szalenie popularną usługą. Widziałem już, że pożyczki pod zastaw krypto są zawiązywane, są spłacane, pojawiają się środki płynnościowe, żeby kolejne osoby mogły brać. Wiem, że w tej chwili chyba jakieś jeszcze środki są. Można próbować, chociaż to było coś, co sprawdzaliśmy przed kwadransem. Bardzo możliwe, że już tych środków może nie być, bo praktycznie czyścicie dostępne środki praktycznie do zera. Tak jest. Mikołaj Chudy pyta się, ale i tak te 50 000 złotych trzeba zwrócić, żeby odzyskać zastawionego bitcoina. No tak, w tej chwili suma mojego portfela to jest około 51 000 złotych, czyli jeżeli spłaciłbym teraz pożyczkę, to zostałoby mi 1000 złotych. Nie jest to dużo, nie jestem z tego zadowolony, czekam dalej, mój cel to jest uzyskać 20% zarobku, może
też tak powiem, że ja zlikwiduję portfel w momencie, gdy będę miał łącznie 20% zarobku. Zobaczymy, kiedy to nastąpi. Dobra. Twitter. Zmiany na Twitterze, które się dzieją, są równie ciekawe i dodam jeszcze, że pojawia się w tle nasza ciemna bohaterka. Ciemna to znaczy, mówię, czarny charakter. Chodzi mi o panią, zaraz powiem ci, którą panią mi chodzi. Ojejku, nie zapisałem tego. Panią senator, która po prostu jest antykryptowalutowa. Warren, ona chyba się nazywa Elizabeth Warren, jeżeli dobrze pamiętam. To jest ta pani, która z Garym Genslerem tak. W komitywie? Dokładnie tak. Elizabeth Warren trochę zmieniła w tej chwili perspektywę, to znaczy przestała być antykrypto. Nie, że została być prokrypto, tylko przestała przez chwilę mówić o tym, że krypto to szatan i najgorsza rzecz na świecie i zaczęła mówić, że Elon Musk powinien być bardziej skontrolowany, no bo fakt, że jest on, co prawda już byłem prezesem Twittera, no ale wiemy, jak to wygląda i jakby liderem Tesli naraża na konflikt tych dwóch instytucji. Jako przykład podaję to, że na przykład uwielbiam takie rzeczy, masło maślane. Przykładem jest to, że inne firmy motoryzacyjne mogą mieć problem z reklamą na Twitterze, ponieważ Musk, który jest właścicielem Tesli, może to ograniczać. Od razu sobie myślę, kurczę, no skoro on jest właścicielem, wydał 44 miliardy dolarów na zakup Twittera, no to może robić co chce. Tak. Ale pani Elizabeth myśli inaczej. I równolegle, co się dzieje? Twitter zmienił swoje logo na X. To jest druga zmiana w tym roku. Całkiem niedawno była przez chwilowa zmiana na Doge'a, ale teraz ta zmiana ma być o wiele bardziej poważna i Elon Musk coraz głośniej mówi o tym, że Twitter stanie się międzynarodowym systemem rozliczeń. To jest ciekawe. Mamy jeszcze panią Elizabeth Warren z tyłu, która jak się dowie naprawdę o co chodzi i zrozumie, na pewno będzie się wkurzała. Przypomnę, że chyba w ubiegłym roku wpadały do sieci takie tweety, które były usuwane przez technicznych członków zespołu Twittera, gdzie pojawiały się jakieś tam coiny, kryptowaluty i tak dalej. No i sam Elon Musk przecież ma wielkie doświadczenie w tego typu systemach, no bo jest mowa o PayPalu. Czy to może faktycznie zmienić naszą rzeczywistość, jeżeli okaże się, że będziemy mogli się rozliczać za pomocą Twittera? No, powiedziałbym tak, to co Twitter może zrobić, to wprowadzić system portfeli. Jeżeli faktycznie Twitter czy stanie się portfelem kryptowalutowym, no to możemy mówić o masowej adopcji. To jest adopcja na niespotykaną skalę, no i z pewnością zrobiona porządnie, czyli będzie odpowiedni user experience, będzie łatwo tego używać, będzie to podane tak wszystko na tacy. I to jest jedna z pierwszych myśli, która mi się pojawia. Twitter ma użytkowników, jest w stanie pokazać nowe funkcjonalności związane z krypto i w tym momencie dociera do ogromnej rzeszy użytkowników. Jeżeli teraz ludzie zaczną używać tego systemu płatności, tego systemu portfeli, bo to znaczy, że to będą portfele, no to oczywiście, że w pewnym sensie można będzie mówić, że Twitter stał się globalną platformą płatności. Czy tak nastąpi? Nie wiem, ponieważ nie do końca jestem przekonany, że to byłoby na rękę Twitterowi, bo przecież jeżeli Twitter będzie zakładał prawdziwe konta, takie kryptowalutowe, no to może każda inna aplikacja może te konto obsłużyć i dominacja Twittera tutaj nie będzie łatwa do utrzymania. No tak, ale jeżeli wprowadzą po prostu swojego stablecoina, no bo to chodzi o to, żeby przelewać komuś dolary, tak to odbieram i rozumiem, tutaj oczywiście to wszystko jeszcze jest owiane mgłą tajemnicy. No, mogą wprowadzić własnego stablecoina i faktycznie tutaj mogą uzyskać kapitał, którym będą obracać i zarabiać na przykład, tak? No, tak można sobie to wyobrazić, ale z drugiej strony, no, jeżeli mamy platformę do płatności, ta platforma będzie pobierała opłaty nierynkowe, no to nie przyjmie się. Nie? Skoro Twitter jest do tej pory od początku swojego istnienia deficytową organizacją, to znaczy, że tam nikt nie ma odwagi, żeby pobierać jakiejś większej kasy. Ja myślę o czymś innym jeszcze. Ja myślę, że przecież Elon Musk zdaje sobie sprawę, że od razu amerykańscy regulatorzy z każdej strony się na niego rzucą. No przecież pamiętamy działania Facebooka, który chciał wprowadzić swoją Librę, no i to się po prostu nie udało.
podejrzewam Elona Muska o to, że ma jednak większy rozmach i większą odwagę i jest o wiele bardziej szalony niż Zuckerberg, więc może po prostu lekceważyć regulatorów, ale do pewnego momentu. Ja jednak widzę coś, co może wpłynąć trochę na status quo, które widzimy. Jeszcze ja tylko powiem tak, a propos bycia szalonym, pamiętaj, że zbliżają się wybory w Stanach Zjednoczonych. Wybory, które chyba jednym z leitmotywów będzie jednak kryptowaluta. Może się okazać, że kryptowaluty będą tym, o czym kandydaci na prezydentów będą mówili. Nie wiem, czy to będzie główny, raczej nie, bo jest wiele innych problemów, przed którymi stoją Stany Zjednoczone i one będą o wiele ważniejsze, ale kryptowaluty już się pojawiają. Wypowiedź wielu kandydatów na razie. Na przykład dla mnie szokująca wypowiedź kandydata z ramienia Partii Demokratycznej, członka rodziny Kennedych, który mówi o tym, że dolar powinien być zabezpieczony bitcoinem. Czyli nie mówimy o parytecie do złota, nie mówimy o parytecie do ropy. Ktoś z demokratów? No to powiedział kandydat na kandydata na prezydenta z ramienia Partii Demokratów, pan Kennedy. Nie pamiętam niestety jego wszystkich inicjałów, chyba zaczynają się na R. Ja słyszałem jego wywiad z nim, gdy on to powiedział. Więc oczywiście jesteśmy na bardzo wczesnym etapie. To samo bardzo kontrowersyjne wypowiedzi Santisa. Tak, czyli senator z ramienia Partii Republikańskiej z Teksasu. Nie, wschodnia część. Z Florydy? Nie. Tak. Okej, ja przyznaję, że w tej chwili już się gubię w tych wszystkich postaciach, bo tyle się pojawiło, prawie jak w książce telefonicznej, ale on mówi o tym, że jeżeli on zostanie prezydentem, to będzie federalny zakaz CBDC. Gubernator Florydy. Gubernator Florydy, tak. O. No więc jest dosyć dużo takich okrzyków bojowych, tak bym powiedział, wydawanych przez tych kandydatów i coś się dzieje, coś jest na rzeczy, no bo to, co Elon Musk chce zrobić, ta globalna platforma, no to może się okazać czymś tak prozaicznym właśnie jak portfelem, a może się okazać czymś, co faktycznie zrewolucjonizuje rynek kryptowalut. Ja stawiam jednak na to, że to będzie bardzo silny taki presja na adopcję, na to, żeby kryptowaluty weszły pod strzechy, żeby każdy mógł bardzo łatwo używać tych kryptowalut, bo w tej chwili nam się wydaje, że to jest takie proste, zainstalować MetaMaska czy jakikolwiek inny portfel, ale bądźmy tacy troszeczkę trzeźwiejsi, popatrzmy trochę szerzej i zobaczmy, czy ktoś spoza naszego grona znajomych zainteresowanych krypto jest. Jeżeli mamy takich znajomych, to popatrzmy, jak wiele osób jest, których zupełnie nic nie wie o krypto i w ogóle nie ma pojęcia. Ja z wieloma osobami myślałem, że już wszystkim mówiłem. Nie, że wszyscy wiedzą, tak. A tu się okazuje, że ja mogę na każdym spotkaniu, na każdej jakimś takim imprezie ze znajomymi, wszyscy są zszokowani i reakcje są bardzo różne. Takich, ja wiem, ale nie jestem zainteresowany, w ogóle mnie to interesuje, aż po takie, słuchaj, no dobra, to wyjaśnij, o co chodzi, nie? I to naprawdę jest jeszcze dużo roboty przed nami. Tak. Dorzucę jeszcze jeden element, który się teraz pojawia na scenie. Co prawda ja nie rozumiem ekscytacji niektórych w tym kontekście, ani przerażenia. Chodzi o FedNow, czyli protokół przygotowany właśnie przez Fed, który umożliwia natychmiastową wymianę dolarów pomiędzy bankami i innymi organizacjami, które są wpięte w ten protokół. Coś, co w Polsce było chyba 20 lat temu, czyli natychmiastowe przelewy, wchodzi powoli do Stanów, no bo tak to rozumiem, że ty po prostu 24 godziny na dobę możesz przesyłać, nie wiem, czy to będą jakieś limity, ale możesz przesyłać pomiędzy uczestnikami tej sieci, czyli główne banki, natychmiastowo kasę. Jedyna różnica jest taka, że FedNow jest w całości kontrolowany przez Fed. Czyli to jest tak, jakby NBP wypuściło swój protokół i nakazało wszystkim korzystać tylko i wyłącznie z tego protokołu. Przy czym oni nie nakazują.
To jest możliwość, że to może być... Ale likwidują wszystkie inne banki, które oferują tego typu usługi. No oczywiście może być to wprowadzenie całego systemu kontroli docelowo. No i znowuż myślę sobie FedNow, Elizabeth Warren, która wyskakuje tutaj, pani senator, z takimi hasłami i jeszcze no właśnie Twitter, czy tam Elon Musk, który mówi o tym, że zbudujemy globalny system płatności. To wszystko wygląda niezwykle ciekawie. Tak. A dla tych, którzy widzą, że to jest ciekawe, jednak to mała informacja. Polubcie ten filmik, zasubskrybujcie, kliknijcie w dzwoneczek, napiszcie, co myślicie o tym filmie, to jest dla nas bardzo ważne, a skoro jesteście z nami cały czas, to oczywiście polećcie ten film swoim znajomym. Myślę, że warto się dzielić dobrymi informacjami i no, pozwolić, żeby inni też wiedzieli to, co my, żeby mieli szansę na zmianę swojego życia, bo ja cały czas wierzę w to, że kryptowaluty to jest coś, co może pomóc ludziom no, zmienić swoje życie. Oczywiście cały czas mówimy tutaj, to nie jest porada inwestycyjna. Sławku, kilka słów chciałem powiedzieć o nowej usłudze, która pojawiła się na Kandze. Peer-to-peer, który bardzo cichutko wprowadzamy, bardzo delikatnie, ponieważ mamy poczucie, że to jest coś bardzo dużego, nie chcemy tego spalić. Dużo osób się zgłasza, dużo osób chce być operatorami. Sławku, czy ty wiesz, czym jest peer-to-peer? Oczywiście, że wiem. Przecież ja to powiem ze swojej perspektywy. Bardzo dobrze. Peer-to-peer jest to usługa, która umożliwia na przykład lokalsom sprzedawanie i kupowanie omek, ale uwaga, nie w postaci gotówkowej, ale za pomocą wielkiego bogactwa umiłowanego systemu bankowego. Powiedziałem filozoficznie, a teraz ty powiedz, jak to wygląda praktycznie. W praktyce każdy z nas może sprzedawać, czy może umożliwiać innym wejście w świat krypto. Jeżeli ktoś chce kupić omega złotówki albo chce je sprzedać, zawsze powstaje problem z przelewem bankowym. Mam tu na myśli nie problem techniczny, ponieważ to jest wszystko rozwiązane, można kupować, sprzedawać przelewem bez żadnego problemu, ale chodzi o zwykle problem czasowy. Jeżeli chcemy sprzedać omega złotówki, są firmy, które to obsługują, jak choćby GoCash, który prowadzi tego typu usługę, no ale w niektórych sytuacjach, w skrajnej sytuacji może się okazać, że na środki będziemy czekali nawet 3 dni, no bo jeżeli w piątek zlecimy po południu sprzedaż, no to przelew dotrze do nas w poniedziałek albo w poniedziałek będzie zaksięgowany. Czasami zależy nam po prostu na tym, żeby zrobić coś szybko i w takiej sytuacji peer-to-peer się przydaje. Otóż my możemy kupić nie od GoCasha, a możemy kupić od osoby prywatnej czy od innej firmy, która w błyskawiczny sposób przeprowadzi transakcję, opierając się oczywiście o przelewy bankowe wykonywane na tej samej platformie bankowej, czyli jeżeli ja mam konto w banku X, specjalnie nie chcę podawać nazwy, a GoCash nie ma konta w banku X, no to wiadomo, że będę czekał na przelew środków. Ale może ktoś inny ma konto w banku X i właśnie chce sprzedać swoje omega złotówki. W takiej sytuacji ja mogę się z nim skontaktować, mogę mu wysłać środki za pomocą przelewu na tej samej platformie bankowej, w związku z tym przelew jest natychmiastowy, a on wysyła mi omega złotówki. To w dużym skrócie, oczywiście całość jest obsługiwana przez naszą platformę, ta operacja jest zabezpieczona przez nasz system techniczny, nie ma tutaj ryzyka związanego z tym, że ktoś nas wykiwa. Jeżeli cokolwiek będzie, to pomagamy rozwiązywać spory pomiędzy tymi osobami. Nasz dział Customer Supportu jest na to przygotowany, ale z tego co wiem, jak do tej pory takich sporów nie było. W tej chwili jedynym kanałem na start, który uruchomiliśmy, jest płatność Blik, czyli możemy blikiem komuś wysłać pieniądze albo odebrać blikiem pieniądze i nasz system zapewnia wymianę krypto. Jeżeli ktoś chciałby brać w tym udział, to zachęcam do tego, żeby zgłosił się do Customer Supportu, jeżeli chce być operatorem. To działa na zasadzie Ubera. Tak, właśnie, czyli jesteśmy jako operatorzy, jesteśmy wpięci do systemu powiadomień. Jeżeli jeżeli ktoś chce przeprowadzić jakąś transakcję, my dostajemy powiadomienie. Jeżeli akurat siedzimy przed komputerem, ta transakcja nam odpowiada, to możemy kliknąć, że my przeprowadzimy tą transakcję. Jeżeli będziemy pierwsi, to tą transakcję wykonamy. A ci, którzy chcą po prostu skorzystać z tej usługi, wystarczy, że wejdą w swój portfel na Kandze i tam po lewej stronie wybiorą zakładkę Kanga Peer-to-Peer P2P i
mogą zobaczyć całą instrukcję i informację o tym, jak to przebiega. No właśnie, i teraz to jakby Kanga peer-to-peer jest elementem pewnej większej kompozycji, którą nazywamy już od kilku miesięcy blockchain ludzi, tak? Zaznaczam, że to jest nasze autorskie hasło kangowe, bo to przewidujemy kiedyś taką rzeczywistość, że banki, wielkie scentralizowane instytucje i urzędy objawią swoją prawdziwą twarz i będą chciały po prostu naprawdę mocno utrudnić wpłaty i wypłaty środków na giełdę kryptowalut, w tym możliwe, że na Kangę. Wczoraj widziałem fragment wiadomości, którą wysłał jeden z banków do któregoś z użytkowników kryptowalutowych, gdzie proszą go o to, żeby się powstrzymał od przelewów na giełdę kryptowalut. No proszę, to jest bardzo... Właśnie. W momencie, gdy będzie to rozproszone, będzie to o wiele trudniejsze do wykonania i taki jest też nasz cel. Chcemy rozproszyć usługi, chcemy umożliwić, spowodować, żeby to po prostu nie było jednego punktu, w który bank może uderzyć, czy jakkolwiek urzędnik, tylko żeby to było rozproszone. Teraz w tej chwili jakby w tą naszą kompozycję blockchain ludzi wchodzą 3 narzędzia: Kanga peer-to-peer, Kanga local, no i w końcu Kanga Sellback. Tak, to są takie 3 jakby narzędzie czy usługi, które świadczone są tak naprawdę robotnik robotnikowi, człowiek człowiekowi. Tak. Nie? Tak to w tej chwili wygląda. Czytam tutaj komentarz: gratuluję decyzji wdrożenia takiego systemu sprzedaży kupna. Rozmawialiśmy o tym w Poznaniu chyba w marcu. Dobry kierunek, jasne. Jakie są korzyści dla użytkowników angażujących się w peer-to-peer? Dla klienta, czyli tego kogoś, kto korzysta, no jest to po prostu błyskawiczna usługa. W ciągu kilku minut mamy zamienione krypto na fiaty, czyli mamy pieniądze na swoim koncie bankowym, albo odwrotnie możemy kupić swoje pierwsze krypto, bardzo często w błyskawiczny sposób. Dla operatora jest to oczywiście prowizja, która w tej chwili wynosi około 2% i jest stała. Tutaj nie rywalizują operatorzy prowizjami, operatorzy rywalizują jedynie tym, jak szybko są w stanie zareagować na informację o tym, że pojawiła się transakcja do zrealizowania. Tak, i to jest w ogóle ciekawa rzecz, o której warto powiedzieć. W Kanga Local przyjęliśmy taką zasadę, że każdy lokal sam ustala prowizję, którą chce pobierać, natomiast w Kanga peer-to-peer mówimy właśnie, że jest stała prowizja, ale stosujemy mechanizm uberyzacji, tak? Czyli kto pierwszy, komu to odpowiada, ten po prostu korzysta. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A no, przeczytaj komentarz. Tutaj tak, Kadziki zadał ciekawe pytanie, ono już raz się pojawiało, ale powtórzę, bo widzę, że wiele osób, nawet w takich prywatnych rozmowach zadaje je w podobnej formie. Kadziki pyta się, pytanko, bo mi umknęło, a może już było, czy Kanga bądź inne giełdy mają swoje bitcoiny i inne coiny, które sprzedają na giełdzie, czy tylko pośredniczycie między kupującym a sprzedającym? Otóż my jako Kanga w momencie, gdy są transakcje na giełdzie, to nie my kupujemy i nie my sprzedajemy te kryptowaluty. To zawsze są 2 strony niezwiązane z Kangą, czyli 2 osoby, albo firmy, które jedna strona chce sprzedać, druga strona chce kupić. My jedynie pozwalamy im się połączyć i dokonać tej transakcji, więc jakby giełda nie skupuje ani nie sprzedaje środków, to nie jest strona transakcji. Dobra. Kiedy będzie XRP lub Cardano? Krys pyta, powiem to, czego bardzo nie lubią wszyscy, follow the news. Nie możemy wszystkiego ujawniać, chcemy budować napięcie, ono czasami się przydaje, choć czasami warto też zaskoczyć, tak jak zaskoczyliśmy z WorldCoinem. No, dokładnie. Konto 77 pyta się, jakie pokrycie ma Omega złotówka. Jesteście w stanie to udowodnić? Pokrycie Omega złotówki jest klasyczne. Tyle jakby każda Omega złotówka, która jest w obiegu, jest na koncie bankowym w postaci normalnej złotówki. Jak moglibyśmy to udowodnić? Cały czas o tym myślimy. Musielibyśmy po prostu ze wszystkich naszych banków i tych zewnętrznych serwisów płynnościowych, gdzie przechowujemy nasze fiaty, po prostu na bieżąco pokazywać jakiś raport i w blockchainie również powinniśmy przedstawiać, ile w tej chwili Omega złotówek jest w obiegu. No, w tej chwili jedyną rzeczą, którą możesz zrobić, konto 77, i zdaję sobie sprawę, że jest to za mało, to po prostu nam zaufać.
Czytajmy Kiedy Kanga dalej. wyprzedzi Binance, follow the news. Tak, jeszcze trochę czasu, ale dobre pytanie, myślę, że w pełni uzasadnione. Tutaj było wcześniej, uwaga, Tomasza Szybki. Tomasz Szybka napisał, że wcześniej przy wpłacie PLN, to jest w kontekście GoCasha, przelewem bankowym, że był widoczny kod QR, który można było zeskanować i wtedy nie było możliwości pomyłki. Teraz to zniknęło, jest regres. Kiedy to powróci? To powróci niedługo. Tomek, dziękuję Ci za tę uwagę. Dobra, zaraz, czy mamy jeszcze jakieś komentarze? Tak, już czwarty kwadrans zaczął, tak. Ale mamy dwa bardzo ważne konkursy. Jeden, jak zwykle cotygodniowy konkurs, kwadrans z Kangą. Zachęcamy wszystkich analityków, wszystkie osoby, które mają swoje sposoby na wyznaczanie ceny Bitcoina, która będzie w niedalekiej przyszłości. Otóż zachęcamy każdego, kto potrafi przeprowadzić odpowiednią analizę techniczną, fundamentalną, żeby podzielił się swoją predykcją i powiedział, jaka według niego będzie cena Bitcoina do USDT o 9 rano w przyszły wtorek. I napisał nam w komentarzu #kwadrans z Kangą, numer tym razem musi być 160 i podał cenę wyrażoną w dolarach. Ta osoba, która będzie najbliżej tej ceny, ale nie dalej niż $25, bo to jest limit, otrzyma nagrodę w wysokości tylu Kang, ile ten film będzie miał łapek w górę, znaczy 10% tak, tej ilości. Jeżeli nikt nie zgadnie, no to ta nagroda przechodzi, czy nie wytypuje poprawnej ceny, nie wyznaczy poprawnej ceny, to nagroda przechodzi na następny konkurs. Dajemy komentarze do końca jutrzejszego dnia. Tak. I potem już nie. I Sławku, pytam się Ciebie teraz, czy został wyłoniony zwycięzca w tym tygodniu? Tak, jest. Został wyłoniony. Zwycięzcą jest Fargo przez 2O 8003. Fargo 8003, który podał cenę 29 148, a cena dzisiaj z godziny 9, tak komisja przesłała protokół ze spisania tej ceny, to było 29 140. Także gratulujemy. $8 tutaj pomyłki, mieści się to jak najbardziej jak gdyby w naszej tolerancji. Prosimy o to, żeby się zgłosić do Customer Service, żeby odebrać ile? 43,1 tokena KNG. A ja mam tutaj koszulkę. Dzisiaj nie rozlosujemy, czy tam nie przyznamy, ja Ci ją zostawię, Łukasz, bo nie będziemy na kolejnym kwadransie. To jest koszulka, na tej kamery pokazuję, na której podpisał się Łukasz Kubot, czyli nasz słynny polski tenisista. Logo Kangi, oczywiście jego podpis. No, chcielibyśmy ją przyznać komuś, kto jest wiernym fanem Kangi i tenisa. Łukasz, zostawiam Ci tą koszulkę, przemyśl zasady, które należy zrobić. Przepraszam, że tak ją złożyłem. Żona by mnie zabiła, że zrobiłem to w taki sposób, ale myślę sobie, że ta koszulka naprawdę ma dużą wartość i trzeba ją wręczyć komuś, kto, tak jak powiedziałem, jest fanem Kangi i tenisa jednocześnie. Także zachęcam do tego, żeby śledzić kolejne wydania Kwadransa z Kangą. Na pewno komuś zostanie ta fajna koszulka przyznana. Dodam jeszcze, że wczoraj byłem w Ministerstwie Rozwoju i Technologii, o czym już tam ludzie na Twitterze piszą, nie tylko ja, ale kilka różnych osób ze świata, polskiego świata kryptowalut i blockchaina i faktycznie planowane jest to, żeby cyklicznie odbywały się takie spotkania, gdzie bezpośrednio z ministrem będzie się rozmawiało o tym, co można zrobić, żeby kryptowalutowcom w Polsce żyło się lepiej. Zrozumiałem, tak to odebrałem, że jest wola polityczna, aby tutaj działać w tym zakresie. Także to spodziewajcie się dalszych newsów tak, z tym związanych. Dokładnie. Dobra, patrzę jeszcze na komentarze. Okej, Hook napisał, to jest ważne. Nie oglądam od początku, więc jeśli już padła odpowiedź, to zignorujcie, czy będą stałe pule walutowe dla pożyczkobiorców oprócz Omega PLN, na przykład USD, Omega funty, euro. To jest w ogóle super pomysł. Na razie jeszcze jakby Kanga Loan działa z Omega złotówkami, ale no to jest tak fajna usługa, że będziemy ją jakby rozwijać. Teraz myślimy, właściwie już tak uruchomiliśmy to na razie dla wybranych użytkowników. Dajemy taką możliwość, że ktoś, kto dysponuje Omegami, może je wpłacić na taki specjalny staking i z tej puli te środki są pożyczane. Jeżeli jesteście zainteresowani czymś takim, to proszę też napiszcie do Customer Service, bo póki co ta funkcjonalność dostępna jest dla
tak jak powiedziałem, wybranych użytkowników, testujemy to. A w ekipie Kangi są jacyś zapaleni tenisiści? Pyta się Paweł, jestem z Gdańska i chętnie zagram PS koszulkę, też z przyjemnością przytulę. No ja myślę, że na najbliższym kwadransie ogłosimy konkurs, także zachęcamy do oglądania. Konkurs będzie na pewno inkluzywny, czyli każdy będzie mógł w nim brać udział, nie będziemy tutaj nikogo wywyższać, tak? Ale koszulka będzie do zdobycia dla każdego. Dobra, i jeszcze ostatnie pytanie. Ktoś zadał, kiedy będzie można wypłacać sposa bez straty autobonusu? Mogę powiedzieć, że zmiany się... Sposa KNG. Zmiany się szykują. Będzie nowa tokenomia KNG. Z góry zaznaczam, to nie jest rewolucja. My nie zmieniamy niczego takiego bardzo, bardzo istotnego. Core zostaje ten sam. KNG cały czas będą skupowane z rynku za fee, które system pobiera. Tutaj nic się w tym temacie nie zmieni, natomiast wprowadzimy faktycznie kilka modyfikacji, kilka ulepszeń. Myślę, że one zdecydowanie zwiększą atrakcyjność tokena KNG, ale to jeszcze nie dzisiaj, jeszcze nie w tym momencie, nie wszystko możemy zdradzać, ale październik się zbliża. Myślę, że już niedługo zaczniemy ujawniać szczegóły tego, co będziemy zmieniali, tak żeby każdy miał czas na to, żeby się zaadaptować i podjąć swoją decyzję, co robi z tokenami KNG. Dobra. Albo zdąży kupić tokeny KNG. Tak, strasznie dużo pytań się pojawia jeszcze. Kiedy będzie podliczanie otrzymanych środków z POS-a? Takie podsumowanie, ile dostaliśmy od początku. Tak, to już jest, widziałem projekty, chyba nawet już zaprogramowane na widoku strony, więc to jest tylko kwestia wejścia w kolejkę do publikacji. Zakładam, że to będzie naprawdę niedługi czas, to po prostu nie możemy wszystkiego naraz wprowadzać, no tak, no bo to zmiany trzeba wprowadzać stopniowo. I ostatnie pytanie, jakie plany na przejście z Matika, przejście Matika na Pol, co ze stakingiem? Nie jestem przygotowany na to, żeby powiedzieć coś więcej tutaj. Nie chcę wychodzić poza ustalenia. Poczekajmy, wkrótce będziemy informować o tym, co w ogóle ze stakingami, jakie się pojawiają nowe, jakie stakingi będą uruchamiane na Kandze. Wiem, że to jest bardzo popularna usługa, zależy nam na tym, żeby było tych stakingów jak najwięcej. Dodam jeszcze, że staking w tej chwili przechodzi właśnie małą rewolucję, taką wizualną, będzie tych stakingów więcej, będą one czytelniejsze, już niedługo. Okej. Piotr Maj, mam pytanie. Jak daje zakup bitcoina na Kandze, to kupuje bitcoina na sieci Bitcoina, czy na innej sieci? No, bitcoina kupujesz u nas na Kandze, on się pojawia w sieci w momencie, gdy wypłacasz tego bitcoina. Możesz wypłacić w dowolnej sieci, którą obsługujemy. Przyznaję, że w tej chwili wydaje mi się, że bitcoina obsługujemy tylko na sieci Bitcoin, bo są zwrapowane bitcoiny na innych sieciach, ale my obsługujemy głównie sieć Bitcoina. Ona jest tą korową i myślę, że z niej wszyscy powinni korzystać. Każda inna jest jednak mniej bezpieczna, to jest jednak tylko wrap Bitcoina na danej sieci i musimy mieć zaufanie do brydża, który tego wrapa robi. Przypominam case multichaina, 1,25 czy 1,5 miliarda dolarów, może nie skradzionych, ale zablokowanych. Tak, tak. Dobra, Łukasz, myślę, że to dobry moment, żebyśmy powiedzieli piątka, chyba wojenne okrzyki na zakończenie. No oczywiście ja mam Bitcoin ciągle królem, BCK. A ja tym razem używaj odpowiedzialnie Kangi i kryptowalut, w skrócie UOKiK. Wszystkiego dobrego. Hej. Cześć.